Habidere. Un heit suchen mer uns unser moderne Axt. Ich hab mich jetzt mal so ein bissel informiert, wo die is. Ich hoff, dass ich se find. Jetzt schauen mer, ob da noch irgendwo was is. Was is da so? Und dann hab ich noch Knochen. Elf. Ich muss ja die wieder zwei machen können, oder? Bam. Oh, ich hab noch zwei. Oh. Die is natürlich net so gut. So, mir nehmen uns was zum Essen mit. Ein bissel länger unterwegs sind. Nehmen mer zwei Hasen mit. Also Notessen is es eher. Nehmen mer noch ein paar Dings sammeln. Wie viel haben mer da noch? 13, genau. Die mal was sammeln. Bam, bam. Haben mer jetzt ja genug da. Is ja net so. Ah, schon kann ich mehr sammeln. Ey, nehmen mer das hier. Und dann nehmen mer noch ein paar Essen. Gut. So, dann schauen mer kurz am Dorf vorbei. Gehen mer in die Höhle im Dorf und dann dun mer uns die moderne Axt holen. Weil ich jetzt ja ungefähr weiß, ich hoff, dass da is, wo ich gesehen hab. Und ich hoff, dass ich da so hinfind. Aber das darf eigentlich kein Problem sein. Mir brauchen ja sowieso noch Stoff. Is mir grad mal so in den Sinn gekommen. Für diese Aktion. Da müssen mer jetzt mal schnell weg. Dass mer an denen vorbeilaufen, wenn die da laufen. Dass die uns net so schnell sehen. Da hab ich eigentlich ein Loch dabei. Hab ich net, gell? Scheiße. Aber vielleicht is da noch irgendwo einer grad. Gehen mer mal ein bissel. Obwohl, ob sich das rentiert, dass ich dann da hingeh. Ja, da war jetzt auch net gewesen, aber. Really? Ich hab grad die ganze Folge halbert aufgenommen und bin mal wieder net zum Hören gewesen. Jawohl. Yeah. Also an alle, die wo jetzt noch da sind, habe die Ehre. Ich weiß net, warum ich irgendwie auf die Tasten gekommen bin anscheinend. Aber ja, also. Aktion für heit war moderne Axt. Gehen wir jetzt nur hoffentlich zurück und überleben wir das Ganze da. Weil hätt ma das jetzt mal gemerkt, dann hätt ma's ja gleich holen können. Eieiei. Ich hab vorher grad gedacht, so. Nehmen wir mal Energiemix. Da machen wir mal um. Ich würd jetzt da hingehen und das jetzt so 4 Grad. Da kommen wir net hin, wo ich hin möcht, wahrscheinlich. Nein, da kommen wir net hin. Gehen wir einfach. Dann gehen wir halt einfach. Hä? Oder von da kommen wir irgendwo. Hä? Ach, da bin ich gekommen. Ich denk, ich bin weiter unten gekommen. Ja. Ist da weiter? Hoffen wir, dass da weiter. Oder, jetzt müssen wir kurz schauen. Also, da sind Fledermäuse. Ah, da. Ich war schon wieder falsch gegangen jetzt. Ich war schon wieder irgendwo. Jetzt. Jetzt, da geht's weiter. Genau. Da geht's auf zum nächsten Ding. Und da muss ja dann vorn auch schon das letzte Seil sein. Ah ja, da ist unser Freund, der Bergarbeiter. Ja, Mister, ich häng da rum. Mal kurz ein bisschen Licht machen. Ja, haben wir genug Alkohol dabei? Ja, wir haben gar keinen Alkohol. Gehen wir mal kurz runter und füllen mal auf, wenn wir schon da sind. Blablabla, can carry, gut. Wie schaut's jetzt aus? Jawohl. Ja, der ist festpackt. The fuck? Okay, der geht nicht. Nur mehr Alkohol. Also der, wo sich da, Hilfe, der, wo sich da verbunkert hat, der hat sich eindeutig die richtigen Koffer ausgesucht. Da ist Seil. So. Ich hoff jetzt, dass wir kein mehr da haben. Sonst wird's ein bisschen lustig, würd ich mal sagen. Wo ist unser Haus da hinten? Dann wir gleich den Stoff da mitnehmen. Bam, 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 bam. Wenn wir schon mal da sind, dann gehen wir gleich heim. Nachbarn schon nicht daheim haben. Nee, ich bin noch gar noch rot, gell? Oh, ich muss aber die in die Hand nehmen. Dann schaut's aus, als wär einer wirklich so. Da war aber, glaub ich, ah, da ist einer Stoff. Schauen wir mal. Ich hoff, dass jetzt mal keiner kommen. Braucht man nämlich nur den Stoff. Ja, ja. Haben wir noch hier einen Stoff hier. Da ist noch. Ah, das können wir dann gleich von Hotkey legen, die neue. Die neue Axt. Vorne müsste auch noch was sein. Ei, ja, und außerdem die Ding, wo immer jetzt hat. Koan Sonnschien, aber kek, mit de Zipline, dan kann ma jetzt unbedingt düsen, wann ma gleich do, müssen ma nit lang rumgurken. Aber na. Natürlich müssen ma jetzt do vierich gurken. Unser Zipline nit geht. Un mir gehn jetzt e bissel anders. So. Im Prinzip müsst jetzt einfach so e Ding aa noch mache. Maschine, es wird bisher gar nit aus. Ah, mir kenne dann aa wirklich, ob's geht, weil ich sonst do 20 Minuten rumhäng un nix tun kann. Un dann müsst ich des mit em Stamm ausprobieren un auf des hab ich jetzt grad koa Lust. Was, ich hab koa 20 Sticks dabei. Dass des mal gibt. So, komm schon. Do müssen ma rüber. Schaue ma mal, ob's do han. Ich glaub, wahrscheinlich schon. Wenn ich do bin, is immer jemand do, außer wird Nacht, gell. Hey, des hammer echt gut hiekriegt eigentlich so. Zur Nacht san ma wieder do. Gehn ma wieder schön ins Bett heit. Jawohl, so mache ma des. Do müssen ma, glaub ich, irgendwas herbauen, dass die do nochmal auffakommen. Ich glaub, dass die do aa auffakommen, genau wie ich do auffakomm. Weil sie san schon oft genug do herumgestanden. Oder mir bauen do herum nochmal e Ding hie. Ich weiß nit. So. Was is jetzt des? So, ach, des is immer die Zwischendinge. Die Zwischensequenzen. Kann noch nit mehr schlofe. Ich sperr ma do lieber mal zu. Dass die do nit eina kennen. Kann ma mal e bissel kalorienarm essen. Jawohl, so mögen ma des. Des is die Map. So, also do unten waren ma schon. Des is unser Insel. Was? Warum? Hä? Was is denn do? Ach, do is, glaub ich. Ach, des is die Mini-Ding do. Natürlich, jetzt is des so laut, dass mir do runter kennen. Des san die Bohnen do, genau. Ah, Map, sowas zum Victor. Do. Ah, jetzt kenne ma schlofe. So, dann schlofe ma noch schnell. Un dann. So, also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do. Bis morgen bei etwas anderem oder bis zum Freitag bei The Forest. Habedere.